tidak buat ngejar Amex sih. Apa, salah. Oke, ini ada sisa buat nge-record. Udah merah nih baterainya. Ah gila, lampu merah mati dong. Capek cuy, tadi habis naik gunung, gila. Padahal kita mau riding nih, tapi malah hiking. Gak nyala kah? Coba ya, kasih nyala aja. Macam ke atas ini cuy. Dia kedip-kedip terus, nggak jelas ini. Coba. Ah, ini bisa, bismillah. Oke, record dia. Record. Coba. Record. Gas ya. Gas. Dikit lagi mati nih, Cuk. Aduh, mau gas gimana? Pelan-pelan semua. Saya duluan deh. Lah. Oh iya. Mati, Cuk. Wah, nggak jelas itu kameranya, anjing. Paling cuman beberapa detik itu. Mati. Kameranya Adit nggak jelas. Ini mah nyala kan lumayan. Aduh, kelilipan aku, Cuk. Apa sih bahasa kelilipan? Wih, keluar asapnya, anjing.
ada Jupiter apa ini di belakang. Mantap, mantap, mantap. Kita buntutin si CRF terus. Mantap, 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 mantap. Aduh. Anjir, Jupiter. Mantap, mantap. Ya kan, cari saudara itu gampang, Pak. Ayo, Mas. Ya. Mas di sana juga. Cari mana? Ya? Cari mana? Unit 1. Kita boleh kebut-kebutan di jalan, cuy. Asal nggak boleh baper ya. Karena semua pemotor itu kita saudara. Gas. Sombong amat. Oke. Jupiter mulai panas. Emek ya, emek. Masa ini nggak buat kejar emek sih? Apa? Salah. Tadi videonya cuy, jadi mohon maaf banget nih baterainya habis karena di awal video gua udah bilang karena baterainya sisa merah gitu, udah lampunya udah merah, udah mau habis dan itu sisa-sisa. Ya intinya waktu itu gua win ya, tetap King yang win karena jarak jauhnya kita menang cuy. Jadi ini nggak apa-apa, ini buat seru-seruan aja. Dan yang lebih gila lagi tuh CRF teman gua diimbangin cuy sama Jupiter MX-nya itu. Gila, masnya mantap deh. Pokoknya jangan lupa ikutin terus Udin Inaco, stay tune. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye-bye bros, see you next time di Red berikutnya. Bye-bye, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.